Mayipi tuakuyila dilesona diakadi malu a bungi mikalemu adi mikale bua mapiamapia bua babungi ba munkatshi muenu. Munkatshi mua malu aa kudi mvita pankatshi pa bisumbu bibidi pa buloba apa. Etshi bidi bikale bitangalejibue miaba yonso kudi Ekeleziya wa bena Katolike nansha kudi aba badi bindile dilua dia Mukalenge ne badi bikale balama mikenji ya Nzambi. Mu Matayi 24 kudi 3 ne muinayi, pakadiye ushikama ku mukuna wa Oleve, bayidi bakalua kudiye nkayabu, bakamukonka ne, Utuambile dituku dialua malu aa, utuambile tshimanyinu tshia pawalua kabidi ne tshia ku nshikidilu kua tshikondo etshi. Yesu wakabandamuna ne, Nuende badimuke, muntu kanupambuishi. Ebi bidi bikalangane mifundu ya idi ikoka ntema bualu bua dishima dia kubuela dia bungi pa buloba apa, ne bualu bukuabu mbua ne, nansha badi basungudibue badi mua kushimibua mushindu wa muomumue. Pa nunku kuikala ne bukondo budi Satana ukeba bua ne akuate nabu bantu. Mu Buakabuluibua 13 ku 13, ne nakatangila nyuma ya bukoya isatu ne yakadi bu biula ipatuka mukana mua dragon ne mua nyama wa luonji ne tukavua bayile malu aba ne mua muprofete wa mashimi, bualu bua bualu bua malu adi badi bikale benza bishima bonso bakuya kudi bantu bonso kubasangisha bua bualu bua tshilumbu tshia tshinene tshia tshikondo tshialua Nzambi. Nyuma eyi ya bena diabolo bobo badi bikale benza misangu yonso ne bantu bua kubashima, kadi mulami muakane udiku, neikale ku udi diyi dia Nzambi. Mu Matayi 24 ku 14, bualu bua bakilisto ba mashimi nebalue, ne baprofete ba mashimi nebaleje bantu bimanyinu binene ne malu a kukema, bualu bua kupambuisha bantu basungula kudi Nzambi menemene. Biamanyabu mua kuenza nunku, bishima nebikale ku bu malu adi balongolole bua matuku a ku nshikidilu. Tuetu tudi mua kuenza mushindu kayi bua kuikala badimuke ne kudimuisha bakuabu bua ne tuetu katumonyi mua kushimibua? Bushuwa, basungidibue mbanganyi? Badi basungudibue aba mbadi basombe ne Diyi dia Nzambi mu muoyo wabo. Mayipi tuakuakula bualu bua tshiprofete tshia matuku 2300 ne tuakumona bua ne Diabolo uvua mubenge malu aa a tshiprofete nansha ndekelu watshi, bualu bua ndekelu udi uleja bantu mushindu kayi udi mua kuenza bua balonde Yezu Kilisto ne buakane buandi, ne tuakamona bua ne Lomo yeye wakupingana mu malu ende a kuimanyina malu aa a Nzambi. Ndi ne disanka bualu bua mbafunde mu intelenete wabu, badi mua kubibala ne badi bamba ne bena Kilisto ba bungi batu bela meji ne mpatukilo wa lubingu udi dituku dia kutendelela. Kabiena nanku nansha. Nunku bobo badi bikale bamba badi bamba ne bakujula ntendelelu wa bantu bimpe ba Nzambi dituku dia Sabatu dia muanda mutekete bua kutuma mu dituku dia mpatukilo wa lumingu. Edi ki nshintukilu udi muenzele mu mukanda wa Nzambi to. Wewe muambe nanku udi muikale wamba bualu bua tshianana. Aa mmalu a bukokeshi bua bena Katolike, bena Mishonyi biasua kutumikila batumikile dituku dia Nsabatu. Nunku bena Katolike bonso badi bikale bobu balonda bualu kayi muaba eu? Badi bikale babenga, bikale uh, balonda malu a bakandika bimanyina diyi dia Nzambi, badibenga ne bikale batubueja tuetu tudi mene kabebuele munda mua mvita eyi minene ne mu tshibejibeji tshiabo tshia Nsentedi badi bafunde bamba ne, aba badi bikale bela meji ne mifundu eyi idi bobu badi basue kuikala balondi dia Nzambi balue bindidi ba dituku dia muanda mutekete bidi bafunde ku intelenete mu mukanda wabu nunku mu bizubuzubu biabu badi bamba ne bena kabeyongonga mbadi ne tubingila anyi bindidi ba dituku dia muanda mutekete nunku Nunu ne tshia kusungula etshi mmufundu munene udi muikale ne mushinga wa bungi, ne biasua muntu musue asungule ikale ku luseke lumue bua kumona mua kulonda. Bushuwa, badi bikale bamba bualu bua mushinga muntu emu, badi bakula bualu bua bulelela mu Diyi dia Nzambi. Tutangile mpindieu bidi bua ne, Mukanda wa Nzambi udi muikale wamba ne, nekuikale ntendelelu walua kubatuka mu matuku a tshikondo, tshikondo tshia ndekelu, ne bikale ne tshia kuimanyina Diyi dia Nzambi bushuwa buadi, ne nebikale ku. ku luseke lua Mukalenge bu mudi bikale babiambe mu Mukanda wa Nzambi, ne biwasua kuikala ku luseke lumue, Mifundu neyikuleje mudi malu aa. Nunku ntendelelu eu udi muimanyine muaba kayi pa Diyi dia Nzambi, ne diba kayi diamueneka mayisha a tshianana a mashima? Nunku kupatulabu mikenji ya bantu ne biobi bionso ebi nebikale kabiyi dikuatshisha nansha dimue kudi bantu to. Nenukebe malu a kukema ne bishima, nenukebe malu aa ikale ne tshia kuitabujija bantu bua kuamba ne, etshi tshitshikala bushuwa. Katshia ku tshimu tshia tshinunu 444, tudi mu tshikondo tshia kulumbuluisha. Badi bikale bamba mu Yakobo udi wa kumudilu 25, kadi udi utangila tangila mikenji miakane tshishiki ya budishikaminyi ne udi ushalamu kayi muikale mumvu udi upua muoyo, kadi muikale muenji wa mudimu udi uwenza, muntu eu neikale ne disanka mu kuenza kuandi. Nuikale nuamba ne nuikale nuenza bu bantu badi bamba kulumbushibua kudi mukenji wa budishikaminyi. Nku mikenji ya kulua ibidi pa buloba apa, bualu bua bionso bia mikenji miakane idi mukanda wa Nzambi ne mikenji ya tshianana bena kabewa badi bikale benze bualu ebu ne bintu ebi bionso kabiena bipetangana nansha. Binuansua nenuenze mikenji yanyi mu Yone 14 ku 15. Ebi bidi bikalangane bualu bua makalenge. Mbukalenge bua nganyi butu tuetu ne tshia kuitabuja? Tuetu netuikale ne tshia kulonda bukalenge budi bufunda mu mukanda wa Nzambi budi buikala ne bukalenge bua Yesu Kilisto. Tutangile mpindieu eku nkutantamana kua bansantu badi batumikila mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yesu. Buakabuluibua 14 ku 12 apa badi bikale bakula bualu bua ekeleziya ku ndekelu kua tshikondo. Bumanyishi bua Yezu budi mushindu kayi? Tuakamba bualu ebu buakabuluibua 13 kudi dikumi. Babamba nunku, nakapona ku makasa andi bua kumukukuila. Nunku badi bikale bamba ne babalame mikenji ya Nzambi ne bikale ditabuja dia Yesu ne bidi bionso bidi nyuma wa meyi a tshiprofete ne nsabatu udi ntshia kuikala mutumikila mu bidi bikengedibua. Nunku nebikale bualu bunene na bobu bamanye ne meme Yehowa udi ubajidila. Ebu mbualu budi mu tshia kumanya. Kakuena munga muntu nansha kakese mu Yepezekele 20 ku 12. Nunku bualu budi muaba eu bua kuangatshila dipangadika. Nansha mbua kabulu bua dikumi nayi kudi tshitema kudi dikumi, muanjelu mukuabu muisatu wakalonda wamba ne diyi dikole ne, Biakukuila muntu nyama wa luonji ne tshimfuadikishi tshiandi, ne biangateye tshimanyishilu pa mpala pandi anyi pa tshianza tshiandi, yeye kabidi neanue mvinyo wa tshiji tshia Nzambi wakalondibua kayi musangishe ne tshinga tshintu mu lupanza lua tshiji tshiandi, ne neakengeshibue mu kapia ne soufre kumpala kua banjelo ba tshijila ne kumpala kua Muana wa Mukoko. Nunku kanyinganyinga ka Nzambi nekalue pambidi pebe mbudi bifunda. Mvinyo wa tshiji tshia Nzambi yeye neikale ne tshia kulua kupueka, nekuikale malu adi makuatshishe buowa. Ne tuetu tuakamba bualu ebu misangu yonso apa. Nemfile tshikoso tshia malu aa. Bushuwa ntu ndeja ntendelelu ibidi kudi mayisha abidi ne bantu babidi bikale ne tshia kukokangana. Ah, bu mudi bifunda apa ne papa udi ne bukokeshi bua kukudimuna tshikondo ne kushipa mikenji ne kufila meji mu bionso bidi musue pa bidi Kilisto muditekele nkayende bifunda mu mikanda yabo. Bushuwa, bikala muitabuje bualu ebu, wewe newambe ne, ebi bibikale malu adi a tshianana kaayi mu mukanda wa Nzambi nansha. Pa bualu abu, ekeleziya wa bindididi wa Bena Kabeya-Ngonga bakangata mapangadika ne badi bikale ne makanda a bungi bua kufila malu adi basue mu ntendelelu. Badi bamba ne, mpatukilu wa lubingu udi tshimanyinu tshia bukokeshi buetu anyi bukalenge buetu. Nunku babanta bualu bua Nsabatu ne bualu bua mpatukilu wa lubingu badi bamba ne, biakulua mvita minene. Mutu wa kuleja bua kuamba ne, kudi bukalenge bua Nzambi ne kudi kuikala ne bua diabolo kabidi. Nunku mifundu eyi idi mikala ne ya bena kabeya ngonga babamba ne uh, ntendelelu anyi ekelezia udi pa mutu wa mukanda wa Nzambi, bobo mbakeba bua baluangane mvita ne Nzambi ne baluangishe diyi diende. Tuetu tudi ne tshia kuangata bua kuangata mapangadika a kubuela mu mvita eyi, kadi kubuela ku luseke lua Nzambi. Satana utu mukine nganyi misangu ya bungi? Tutangile edi mvita minene ne badi bamba ne pa kuenza bua ne kutumikila Nzambi abi bu kutumikila mikenji yandi. Tutangile mpindieu bushuwa budi busanganyibua muaba eu. Mikenji yebe idi bulelela. Mu misambu lukama dikumi tshitema kudi lukama 42. Bushuwa buebe, buakane buebe budi bua tshiendelele, ne mikenji yebe idi mikalangane ya tshijila. Mikenji misambu lukama dikumi tshitema lukama 51 badi bamba ne, wewe udi pabuipi, oh wa tshiendelele, mikenji yebe idi bua bulelela. Nunku diyi diebe didi bulelela. Mu Yone dikumi muanda mutekete kudi muanda mutekete, ubajidile mu bulelela, bualu bua diyi diebe didi bulelela. Nunku ebi bidi bifunda mu mfundilu eyi, Yezu udi bulelela. Mu Yona 14 kudi isambombo, Yesu wakamuambila ne, Meme ndi njila, ndi bulelela ne muoyo, kakuena waya kudi Tatu kayi muanji kupitshila kundi diambedi. Ebi mmayisha a mu Mukanda wa Nzambi ne kaena mua kujimina nansha musangu umue. Ne wewe mulonde malu aa, kaena mua kujimina nansha musangu umue. Nunku wewe musue kutangila mu katekemene ka ba Jesuite badi bo bikale bamba, badi bamba munyi? Badi bamba ne, Papa muambe mushindu kayi udi muikale mutapuluke ne meyi a mu Mukanda wa Nzambi? Tudi bikale ne bisumbu bibidi bia mikenji pa buloba apa. Papa udi nganyi? Yeye udi muleji wa mpala wa Kilisto pa buloba, mukalenge wa bakalenge, ne udi musombe mu nkuasa wa butumbi, ne yeye udi ku mutu kua bionso. Nunku tuetu batangile bimpe, meme ndi ngumvua bowa bua ne udi basue kudifuanyikisha nende, meme ndi ngamba ne kena mumonabu to. Yeye wanyi udi muomumu mayipi lelu ne tshiendelele. Nunku kena mua kuitabuja bua muena mudimu wende alekele mifundu yende minsantu nansha. Tuitabuje nansha katuyi bitabuje, bantu badi ne tshia kuya luseke lumue anyi kuya ku lukuabo. Nunku tangilayi bua ne, Mali yeye udi mutuakuidi mu ekeleziya wa bena Kabeyongonga mu tshidimu tshia tshinunu nkama mukulu 50 muanda mukulu bakamuvuija wa tshijila mu tshidimu tshia tshinunu nkama tshitema 51 Papa Pius wa dikumi ne muibidi wakafila kabidi mayisha pa malu a mayisha a ntaku a Malia udi wamba ne muena mibi yonso wabenga kutumikila Malia yeye wabenga mayisha a Virgo Malia yeye bulelela tshiji tshia Nzambi netshimupuekele pambidi a meyi a malabakane adi ekeleziya wa bena Kabeyongo anyi Katolike bikale bamba ne nansha bansantu badi bikale bafunda bamba ne akuluke afue. Eu yonso wabenga kupitshila kudi Malia, yeye ntshibi tshia ku diulu. Bushuwa, bobu batu basue kuamba bualu bua tshibi. Yezu wamba ne, meme ndi njila, ndi tshibi. Bualu bua kakuena muntu mua kubuela mu bukalenge bua tshijila bikala kayi mupitshile kudi muana mukaji eu nansha. Yesu Kilisto wakamba bualu butapuluke ne ebu, udi wamba ne, njila wa kuya ku diulu kena kudi mua muntu anu kudi Malia. Lupandu lua bantu bonso nelufume anu ku ngasa wa Malia, ne muntu yonso mukuba anu neikale musungidibue anu kudi Malia, ne wabenga nebamubenge, nebamusumbule. Bushuwa, bijinga anu kutendelela Malia. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, katuena ne muakuidi mukuabo pa buloba udi pankatshi petu bu tshilamba udi anu Yezu Kilisto mutuangaji. Bamane bua ne kudi mayisha abidi matapuluke, bangate Yezu Kilisto bamulekelele, balekele Diyi dia Nzambi. Diyi dia Nzambi mu bulelela buadi ne bushuwa bituasua kumona bulelela badi bikale balekela malu a mu buloba ebu, bantu badi bikale bitabuja Diyi dia Nzambi balonda malu a tshianana badi tudi mua kuamba tshinganyi bua malu a onso a Diyi dia Nzambi? Bushuwa Diyi dia Nzambi ndilekelela. Netuambe tshinganyi bua Diyi dia Nzambi edi? Didi patupu. Bantu badi bikale badibenga, bikale bamba ne, bobo balonda malu adi mayisha a tshianana, bamba ne, bikale po Nzambi wakafuka matuku asambombo bobu kabatu bamba nanku. Nunku nuenu bitabuje mundi nuambila, wewe muambe ne yeye wakafuka mu matuku asamba, bamba ne wewe kuena umvua bualu nansha bumue to. Badi bikale bamba ne Yezu Kristo bushuwa badi bikale bakula bualu bua Malia apa muyuki wa pa buawu. Muyuki eu udi muikale wa pa buawu ne bintu bidi bikale bimunyunguluke ne malu a bena majimbu bamba ne yeye muana wa bakaji neikale mubeneshibue ne udi wa tshijila kayi bubi ne udi muikalangane ubandishibua ne udi wa tshijila ne. Bantu aba bonso baya kudiye, bakangula mesu abo kudiye, ne yeye udi wa tshijila. Ebi bidi mu mifundu idi mifunda mu katekemenyi kabu ka bena Lomo mu tshitupa tshia muanda mukulu. Nunku babikala bamba bualu bua ntendelelu kudi Malia munsantu, bonso nebambikile ne, ndi wa tshijila. Etshi ntendelelu wabo mudi bikale batendela bua Malia bikale bamukukuila kudi ekeleziya bu Virgo. Katshia ku tshikondo tshia kale bavua bikale bamutumbisha bamba ne, mmamuandi wa Mukalenge Mupandishi. Ebi bidi bikalangane bikale bi mifundu ya buena Kristo bavua bamba ne, katshia ku tshikondo tshia buena Kristo, kadi ki mudi bambe to. Badi bikale bamba ne, katshia ku tshikondo tshia kale kale badi bikale batendelangane, badi batendela Nzambi mukaji Isis anyi Diana, mushindu wonso unuamubikila. Bulelela, kulamibua mu buakane buonso mbua kunukuba ku malu onso a mabi. Kudifila ne muoyo mujima kudi Mariya mmushindu wa pa buawu mu ntendelelu wa mubidi wa nyuma, Muana ne Nyuma Muimpe ne bikale bitabuja malu aa mu ntendelelu ne mafesto onso badi batendelela Mariya ne mushindu udi bikale ne lunzadi ne bua kutangalaja lumu luimpe mu kabujima badi bikale baleja kudifila kudi Virgo Malia. Bobo bakatuala malu aa mu katekemenyi kabu anyi mu kateshisme. Bushuwa, ebi nebikale bua ne mamuandi wa Mupandishi Yezu mu mubidi emu ne nyuma mufume mu diulu udi muikale ntuajilu wa ekeleziya. Tuetu tuakumanya ne ekeleziya udi mubidi wa Kilisto, kadi kabiena nunku nansha. Ne bushuwa nebikale ne tshia kulejibua too ne palua Mukalenge wetu Yezu Kilisto mushindu wa muomumue ne buakane bua bantu ba Nzambi mu luendu kudi matekemena abidi pa buloba apa. Ne papa badi bikale baleja bua ne udi utumbisha Malia. Bena Mishonyi uh, badi bikale bamba ne Malia bituangane nyima anyi badi bikale bo batumikila papa mapangadika andi kabena batumikila uh, Yesu Kilisto nansha ne bituasa kutangila babamba ne badi bikale bimanyika mpingu ya mili ya Malia bantu nkama uh, binunu bitanu badi bikale baleja malu mashishilangane balonda nono bamone bimfuanyi bia bungi bia Malia mu matunga a bungi bu mudi mu Autriche ne umone bua ne badi bikale benze mpingu ya bungi ne kudi kuikala ne bilemenda ne bamba ne bantu bonso badi bikale bapandishibue anu kudi Malia ununu muana eu udi muikalangane muyi kutonda Malia muyi kumutondela bakumuambila bua ne eu udi muikale ne Malia mumuambuluishe anyi mumukuatshishe. Nunku badi bamba ne bakumuambuisha mutshi mutshiamakane ne mitshi mitshiamakane idi ya bungi muntu emu. Ne wewe mumane ku kufika mutonde mibi yebe udi wangata mutshi mutshiamakane kuluse uya mpindieu uya unyunguluka mu ntempelo bikala muenze bubi bua bunene newangate mutshi mutshiamakane wa munene uya munyunguluke mu nzubu wa Nzambi. Ebi bionso ebi kabiena mu mukanda wa Nzambi nansha musangu umue. Kadi ntendelelu eu wa Malia anyi nzubu wa Nzambi wa Malia eu badi ne ntendelelu munene eu udi munsantu Maximilien udi muikale muenji wa ntendelelu wa bantu ba bapuangane badi bamba ne bu buena kuitabuja ebu budi bua kuyisha kumpala midimu ya Malia mudimu umue udi muaba eu bua muaba utu Malia mumuenekele nunku badi bamba ne Eva wakadi muikale mukuluishe bantu mu kubanga kutumikila Nzambi ne pakasua kudibandisha. Kadi muana wa bakaji Malia udi ne mudimu munene wa lupandu lua bantu ba bungi mu kudipuekesha kuonso ne bupuangane buonso. Ebi bidi bikale bishintulule Diyi dia Nzambi. Papa Paulo muisambombo udi wamba nunku mu mukanda wende, udi wamba ne, mukaji wa ku Fatima yeye udi muluate diba. Nunku apa badi bikale batuleja baleja malu apetangana ne matuana nyima, babamba ne, meme ndi Virgo udi baleje mu Buakabuluibua. Nunku etshi tshitshikale luseke lumue ne tubikale tumone bua tshidi bikale bamba bualu bua Malia bua ne yeye muikale Virgo, badi bikale bakula bualu bua. Ntendelelu anyi ekeleziya udi muikale utumikila mikenji ya Nzambi bikale ne bumanyishi bua Yesu. Ne bubidi buabo kabena mua kukala ne bushuwa musangu umue nansha. Buakabuluibua dikumi nayi kudi isambombo, nakatangila muanjelu mukuabo upapala munkatshi mua diulu, wakadi ne lumu luimpe lua tshiendelele lua kuambilaye badi bikala pa buloba ne kudi ditunga dionso ne tshisamba tshionso, aba mbaleje Yesu Kilisto ne muaku wonso ne bantu bonso, udi wamba ne di dikole ne, Nutshine Nzambi, numutumbishe, bualu bua diba dia dilumbuluisha diandi diakulua. Nukukuile yeye wakafuka diulu ne buloba ne mayi manene ne mishimi ya mayi. Apa badi bikale bamba kudi ekeleziya ebua ne, Yepowa Nzambi udi mufuki, ne bena kabeyongonga badi bamba ne, mukanda wa Genese udi mukanda udi kauyi umvuika to, kawena ne lumvu to. Bobu badi bikale babenga patoke pato, bamba ne, malelela adi mu mukanda wa Genese kaena nansha ne umvuika ne kaena ne lumvu, ne ku bena Vatican ku ngelelu wabu wa meji badi babenesha kudi mu kusungula eku kudi papa udi muikale wamba udi wamba ne nyuma wa muntu kena mua kufika pabuipi ne diumvua nansha. Baba bamba ne diyisha dimue didi kadiakula bualu bua Nzambi ne diyisha dikuabu didi kadiamba ne tuetu tudi tubenga aba badi bikale benza tshinganyi bamba ne kabiena biumvuika bimpe to diyi dia Nzambi edi. Nunku mu papa eu Paul muibidi mu mukanda udi bikale bafunda apa badi bikale bamba ne mukanda wa Nzambi udi bualu bua tshianana, bualu bua dishima. Nunku bidi bifunda mu mikanda yabo, mukanda wabo mu muakulu wabo, badi bikale bamba ne mayisha a Darwin adi mikale malelela adi akula bualu bua revolution ne mukanda wa Nzambi udi muikale ushima. Ebi mbidi bafunde mu mikanda yabo mikuabo ya malu a ntuadijilu. Nunku miyuki ya umue wa ba Jesuite udi muikale uleja patoke bua ne, adi mikale mayisha a balenduki anyi bantomboji ba bena Mishonyi mu tshikondo tshia kupita tshia mu siekele wa dikumi ne tshitema. Nunku bantu ba kale bakadi bamanye malu a bungi bu mudi we mutangile kunyima kua Galilee mumane kutangila bakamona malu pakangatabu telescope wabu. Bobo badi bikale babenga malu a kudi bena Kabeya-Ngonga ne badi bikale bamba nunku eu bamba ne etshi mayisha a bantomboji bena Mishonyi. Kadi katataka netuambe tshinganyi? Ndi musue bua nuenu nuele meji mpindieu. Tuetu tudi bikale mu dipetangana ne malu aa anyi? Ntendelelu wa bena Mishonyi wakapita malu a munyi? Badi bamba ne, mu bidimu dikumi ne tshitema anyi siekele au au buvua dishima anyi buvua bulelela? Bua tshinganyi biakulua bua batontolodi anyi bantomboji? Nunku bamba ne, mu siekele wa dikumi ne tshitema mutuaji diba kayi? Mu tshidimu tshia tshinunu nkama muanda mukulu makumi anayi ne tshinayi mu muaba kampanda, nudi mua kuela meji bua bualu ebu. Bua tshinganyi bobu badi mua kubikila ne, mbia bantomboji mu tshikondo etshi? Badi bamba bualu ebu kudi umue wa ba Jesuite. Badi bamba ne, bushuwa bobu badi bamanye bantu aba badi bikala ne benzefi. Etshi tshidi bualu bua mushinga monayi kudi bena mishonyi, tudi bikala ne tshitanda tshiabu apa. Nunku badi bikalangane ne mundidimbi kuaka wa diba ne nuenu basue kutangila kabidi nansha bantu babalonda Calvin kudi kabidi diba mushindu wa muomumue anyi tshididimbi ne paudi uya pambelu udi upeta mifundu mifunda ku mabue bikale bamba ne mabue aa akikalaku bidimu mbombo ne bishikula ne bena mishonyi badi bikale bitabuja tshinganyi mpindieu bufuki anyi babenga bobo badi bikale bitabuja bua ne kudi uh, kuya kua malu a kumpala mutana malu abu a synode babakula bualu bua revolution bamba ne bintu mbidiluile ku biobio kabi bifuka badi bikale baleja bualu ebu patoke bamba ne malu akadiluila muowo nkayawu apa tudi bikale ne mu bualu bua bena nshintulukilu ne babikale bitabuja bualu bualu mbobu ebu ntendelelu eu mu ditunga dia mu pays ba badi bikale bakula mu ntempelo wabo munene eu mu bintu yabo ya bena mishonyi mu ditunga dia Suisse badi bikale baleja malu ku bimana mudi ku ndidimbi etshi nansha mulonde mu muakulu wa badi bakula mu tshi Allemagne numone bindidimbi bia bungi baleja muntu wakabafuka yeye nganyi yeye. Ke utu ubueja lupepele ne upatula kabidi munda mua muntu. Bakambikila bua meme kuyisha pa bualu bua kuya kua kumpala kudiluila kua malu mu ditunga dia Suisse, ne bakaya muaba eu bualu bua uvua nzubu muimpe menemene, ne bobo bakaya bua bobu kumona bua ku tuetu kuenzelamu masambila atuvua nawu. Nunku bakambikila, bakabikila kabidi bantu ba bungi, bakatuma mabikila diambedi ne kutuadija kuyisha. Muyishi anyi muambi mpasata wakangela lukonko wamba ne, Bushuwa, tangila, wewe udi wela meji, meme tshivua mumanye malu aa, wewe udi wamba bia munyi bua bualu ebu, bua ne wewe newambe ne, Yehowa Nzambi wakafuka, anyi newambe ne, kuya kua malu madiluile mu wowo nkayawu anyi revolution. Nunku meme ngakamba ne, meme nendeje biakafuka Nzambi. Yeye wakamba ne, tuasakidila, udi wamba bimpe, tufuile luse. Bushuwa wewe kulu kabidi bua kulua kufutshila mu nzubu eu to. Nunku meme ngakuamba ne, wewe udi ne mukanda, tuetu tuakula bua kulua kufutshila nzubu webe, ne tuetu tuakabikila bantu ba bungi bia kutuja makuta a bungi. Lelu ubenga bua ne tuetu katubuedi mu nzubu eu. Nunku wewe neikale mu lutatu bualu bua wewe neutupingatshile makuta onso ne newenze bua ne bantu bonso badi babikidibue bua bobu baye muaba mukuabu. Abi muenzekabi wewe bikale mubenge ne nzubu eu tudi bale bua kufutshila. Nunku biakabuela mu lutatu lua bungi, bakapeta lutatu lua bungi. Bushuwa bakandamuna bakamba ne, Eyowa, kadi bushuwa udi mua kuyisha, kadi diambedi ne kuyisha wewe wikale wamba ne, ntendelelu eu, bena ekeleziya eu badi bikale bitabuja bualu bua kudiluila kua bintu mu nkayabu kabatu bitabuja bufuki nansha. Ke bua tshinganyi meme ngakamba ne nengamba bualu abu. Ne pashishe mu diyisha dionso meme ngakamba ne nenkadi nuambila bua ne kudi bantu bakuabu bena ntendelelu wabu badi babenga bualu bulelela, bualu bua bufuki, babenga ne meme mvua ntungunuka ne mayisha. Ne bobu bakamba ne kadi bua tshinganyi? Meme ngakabambila ne, Bimpe nubebeje bobo nkayabo, badi bamanye mua kuandamuna, bualu bua kudi mfumuabu mubafuki, yeye udi umupesha lupepele ne upatula kabidi. Mayisha kaena mu mukanda wa Nzambi to, antaku a bena Lomo, dibatiza dia bana, kumiamina kua mayi nansha bua bafue, masambila a bafue, nenku kufuidibua kua luse, kufuidibua kua luse kudi bantu, nunku ngena ne malu makuabo, kukengeshibua kua bantu matuku onso benda bafua, ke mudi bayisha bualu bua ngena. Nunku bafunde mu tshibungu tshiabo tshia mamanya a pa buloba apa, meme netutangile mu diyisha didi dilua kumpala. Babamba ne kulekibua kua malu mabi ebe ne bualu bua ntendelelu wa mpatukilu wa lumingu ne bualu bua mifundu idi yakula bualu bua mikenji idi mikandika mu tshimu tshia 560 kudi Paulo muinayi ne muvua bifundibue kudi bantu babo. Bobo bavua bikale bakandike mikanda mikuabo ba ya mikanda miangata nkumbamba ne nuitabuje anu bidibo bafunde. Badi bikale bayisha malu a preterisme anyi ne malu a bitshilualua Aa mmalu adi bikale bayisha. Nunku malu a bitshilualua bakula bamba ne muena lukuna wa Kilisto nealue mu matuku atshidi kumpala. Bayisha malu aa mayisha a bena Katolike, bionso bipatukile anu mu ditunga dia Lomo. Mu tshidimu tshia 1651 babamba kubanda kua Malia ne mayisha makuabo adi akuata bowa. Mu Luka ku 11 21 20 pakadi wamba malu a mukaji wa mu tshisumbu tshia bantu wakela diyi diandi, difu dia kukutuala didi ne disanka ne mabele awakuamua. Kadi yeye wakamba ne, Nansha, badi bateleja diyi dia Nzambi badi badilama badi ne disanka. Ke mushindu wakambaye yeye. Bua tshinganyi Yesu wakimanyina muana wa bakaji enu kubenga? Bualu bua biakadiye wamba biakadi mayisha a tshianana a bena Babulona, malu a tshianana. Ke Yesu wakamuambila ne kashidi, udi wamba ne, bibi kengela anu kutumikila meyi a Nzambi, kakuena kulonda malu a tshianana makuabu nansha. Nunku badi bikale mu malu a bampakano a bakuidi babo bakadi bajike, ne badi bikale bamba ne bobo bakadi. Mushindu mukuabu ne bukokeshi bapeshibue bua kufila milambu bua bafue ne ba muoyo. Mu Ebelu dikumi kudi 14 nku badi bikale batuambila munyi? Nansha bua bualu bua ku mulambu umue yeye wakuvuija bantu badi bajidibua bakane tshishiki tshiendelele. Nunku mukanda wa Nzambi udi uleja malu onso patoke. Bobu badi bikale bajikija malu a mushindu kayi? Bushuwa nuenu balonde nenumone bua ne muntu eu Karl udi muikale mulombodi wa malu a maisha a ntaku a ditabuja mu malu a bilumbuluidi biabo, udi wamba ne, tudi bakokibue bikole ku malu a Nzambi mu kulua kuende bua dimueneka diende anyi mamueneka ende kudi aba badi bikale bayishibue ne badi ne dimanya dia bukokeshi bua ntendelelu mu kulondangana kua malu a mu ekeleziya. Nunku apa padi pikala ne bualu, ke bidi bikale bitukoka mpindieu. Biobi ebi ke bitudi ne tshia kumona mayisha a bamanyi aba, tuetu tudi ne tshia kualekela. Ne binuasua kulekela, binuikala kanu ne mukanda wa Nzambi anyi muikale ne wa mafi, bushuwa wewe bionso ebi bidi bikale malu awakalekela. Ne tudi ne bualu bua mayisha a Malia adi amueneka patoke maleja mu ma ekeleziya wa bena Katolike. Babamba ne muanetu wa bakaji mu Guadeloupe mu tshidimu tshia 1531 badi bikale bamba bua ne muana wa bakaji eu yeye wakadiata nyoka. Ebu mbualu bua mushinga mukole. Nganyi wakadiata nyoka? Yesu Kilisto ki wakadiata nyoka. Badi bikale bamba kabidi mu tshidimu tshia tshimue tshidi ne mushinga tshia 1846. Bushuwa, ngakupeta nyota bu mpantu mbala bualu ebu mu Sayette wa mu Mfualansa. Badi bikale bamba ne, Lushifele yeye wakadi mushale mu tshidimu tshia 1844, bualu budi bamba ne, yeye neashale kunyima. Tuye mpindieu mu tshidimu tshia 1551 mu Lourdes mu Falanse, badi bikale baleja ne, meme ndi muledibue muimitshibue mu mushindu wa bupuangane kudi kuikale muntu udi kayi ne bubi, ne muntu uvua kayi ne bubi uvua Yezu, kavua muntu mukuabu to. Kadi badi bamba ne, yeye eu uvua muinshi mua mikenji, mukaji eu. Badi bamba ne, mukaji eu uvua muikale ne mukosela tshibawu bu muntu yonso, ne yeye wakadi muujibue tente ne mibi, kadi ka muanandi nansha. Nunku patutala mu Pomain babikale bamba kabidi bitabuja bualu ebu mu Fatima ku ditunga dia Portugal mu tshidimu tshia 1614 babikale bitabuja Malia bamubikile ne mamu wa Lunzadi munsantu ne bana aba basatu Lucia, Francesco ne Jacinta babamba ne Lusa yeye neikale kutone bua kumana dikumbana dia mikenji anyi ngumue eyi yonso. Babamba ne mamu mukulakaje ne yeye wakumueneka mu ditunga dia Belgique mu tshidimu tshia 1332 ne 33 ba meme ndi mamu wa Mvidi Mukulu ne bakupingaja Isis ne tudi ku Garabandal mu ditunga dia Espagne mu tshidimu tshia 1661 babikale bamba kabidi bamba ne bobo badi bikale bitabuja malu aa kudi muepiskopo wabo ne yeye mu tshidimu tshia 1901 babamba ne yeye udi mukalenge wa ditalala. Aa mmalu a mushinga mukole mu mukanda wa uh, mikungulu ya buakane bamane kumueneka kuende mu, mu Fatima biakadi bualu bua bunene mu tshikondo tshietu etshi tshia 20 badi bualu bua mushinga mu tshitupa tshia ndekelu tshia bualu ebu babamba ne kudi muanetu Yosefu Kardinal Ratzinger yeye udi ujadika ne yeye udi wikala wamba ne udi wamba nunku mu luapolo luende udi wamba ne tshimue tshia ku bimanyinu bia tshikondo tshietu tshidi tshia kuleja kua bimanyinu bia bungi bia Malia bidi bikale bitangalishibua buloba bujima. Wewe ne mukanda wa Nzambi udi ku luseke lukuabu. Mukalenge mukuabu wakadi mumanyike bikole mu tshidimu tshia 1600 tshidimu tshia 1650 babamba ne tuakufika ku tshikondo tshia ndekelu tshia buakabuluibua kudi bitupa binene bia makanda abidi bia mubidi musokome wa Kilisto ne mudi mubidi wa muena lukuna wa Kilisto bobu nebalongolole mvita minene bua kunyanguka kuabu anyi kukuluka kuabo. Bushuwa, tuetu tuakamona malu aa nunku mu mmuenenu wa mukanda wa Nzambi, ne badi bikale batuleje ne tudi tshia kutangila bualu ebu. Netutangile mpindieu mmuenenu wabu bobo mudi muikalane wa bena. Katolike anyi Kabeya Ngonga wamba ne wewe newikale ne tshia kusungula mu wewe nkayebe. Ebi bidi bikala ne mayisha ne adi mikalangane a malu adi tshia kulua kuenzeka mukaji muluate bilulu bitoke muikale ne bumanyishi bua Yesu upatuka kunyima kua tshidimu tshia 1440 ubenga malu onso a tshianana ne ulonda lumu anyi ngumu ya banjelu basatu ne tuakayila bualu ebu mu ndondo ne mu bule ne mu butshiama. Kadi nnganyi utudi bikale tuakula bualu buende mu tshikondo tshia ndekelu? Badi bindidi ba dituku dia muanda mutekete. Mpindie bena lukuna ba Kristo mbanganyi? Badi bikala ne bena Katolike. Bobu aba mbanganyi mene kabidi bakamba bena malu a nshintulukilu? Bonso buabo bakadi bikale baleja bua ne patoke baleja muena lukuna wa Kristo, bualu bua bakadi bakudimuna di dia Nzambi. Badi bikale bamba munyi mpindieu kunoko? Badi bamba ne badi bamba nunku ne balongolole malu a bia mvita biabo bionso. Nunku mvita eyi idi tuakubuela munkatshi muayi ne tuakudipeta bidi bikala ne bualu budi buikale butatshisha Yezu Kilisto ne bikale bitatshisha diyi diandi. Nunku badi bamba ne meme ndi ne bualu bundi ntshia kulonda bua buakane tshiena tshiena to. Ndi nuambila katataka ne kuena kudi kuikala ne diba dia tshikondo tshia ndekelu. Ke muakadi Malia muambe mu mvita eyi ya Alamagedon. Badi bikale bamba ne mukanda wa Nzambi udi muikale utuleja bilejelu bionso bituakamona bua ne tuetu tuakufika ku ndekelu ne tudi bikale mu tshikondo tshia mvita. Ne Malia udi muikale wamba bualu butapuluke bundi nsua kunuleja bua ne etshi di mvita ya ndekelu. Kadi Papa Leo wa dikumi muisatu wakamona tshikena kumona bualu bua mvita pankatshi pa Nzambi ne Satana. Yeye wakenzeka bua kumanya bua ne Satana neapete bidimu lukama bua yeye kuteta ne kukeba mua kushipa ekeleziya. Mu tshikena kumona tshiende, Satana udi muikale usungula tshinunu etshi tshia mu siekele wa 20, udi muikale muule tente ne kanyinganyinga bualu bua udi mane udi ne tshikondo tshipi. Ne bikale udi manye malu aa a midima, badi bikale bamba ne Satana udi ikala nganyi? Bena malu a bilumbu badi bamba ne Satana udi Yepowa, udi Mikayele, bamba ne Yesu Kilisto ke Satana mene. Buabu bobo ke mudi bikale batangila bualu ebu mushindu eu. Pa nanku, tuetu basue kutangila babikale bajula Kilisto bamba ne kabena bamulonda mu tshikondo tshietu etshi, babamba mu La Sayette mu Mfualansa, babikale bamba ne Lucifele yeye wakasuludibua mu tshimu tshia 1634 mu mikungulu yabo kudi Maletin wakamba bualu ebu. Ebu kabuena mukanda wa kale nansha. Batendeledi ba ba bindidi ba dituku dia muanda mutekete bakenjibua bakikala ku tshimu tshia 1683. Ntendelelu eu wakalongololibua mu tshimu tshia 1683 ne batendeledi 350. Nunku bantu aba ne bambi bikale base kudi ntendelelu wabu ne konferanse wabu ku tshimamuende wa bukalenge buabu. Tutangile mpindieu mudi bikale baleja mu Salete wa mu Mfualansa. Bidi mua kuikala ne mushinga tutangile mpindieu mu dimueneka dia Malia badi bamba nunku, bikala bantu banyi basue kudipuekesha anyi kabayi basue kudipuekesha, emu mudi bikale baleja ku bualu mu ditunga edi bamba ne bikalabu kabayi basue kudipuekesha bobu nkayabu, meme nengenze ku makanda bua bobu badipuekeshe ku makanda a muananyi. Bidi ne bujitu bua bungi ne ntshiena mua kushala mu bulamu musangu mule nansha. Meme ntu ntatshishibua bua kueyila kuenu. Binuasua bua muananyi kanulekedi, ndi musue bua ne meme nteke bualu ebu pa mutu wanyi bua kunutendelela bua bualu buenu, ne nuenu bakese benu kabena bikale balonda bua bualu ebu. Nuenu nenutendelele tshianana mu bitupu, bienzedi bituenza binu bikale bia tshianana, kanuakuikala ne makanda, bualu bua majitu anyi meme muambule bua bualu buanyi meme Ngakunupesha matuku asambombo bua kuenza mudimu ne muanda mutekete buanyi, ne kakuena muntu musue kumpesha meme dituku edi bua meme. Nunku ebi bidi bikale bipuekesha bukole bua muananyi. Etshi ntshilumbu kayi mu? Lasayete mu Mfualansa badi bikale bamba ne, netshikale tshilumbu tshia tshinene bualu bua dikisha Nsabatu. Nunku badi bikale bakula bualu bua Nsabatu kayi? Bikala wewe udi muikale ku luseke lua uh, bindidi ba dituku dia muanda mutekete, Nsabatu udi dituku kayi? Dituku dia muanda mutekete didi samedi bilondeshile mudi bifunda mu mukanda wa Nzambi. Bikala udi ku luseke elu lua Malia, wewe neutendele dituku kayi? Bushuwa, wewe newambe ne, bidi mpatukilu wa lumingu. Kabiena ne mushinga to biamba bena ku Lasayete bua kuamba ne, Satana nealondakaje ne bikole bua bualu ebu. Ebi nebikale dinga dikasa dia pa buabu. Nunku Papa Pius wa tshitema mu mukanda wa dimanya wakafundaye mu tshidimu tshia tshinunka muanda mukulu 54 tuana ne mayisha adi kayi umvuika adi amba bualu bua a mafi bualu bua kondo ka muoyo bidi malu a mafi ne pa bionso bidi bikale bipita kuaka udi ufunkale ufunda kabidi mu ngondo wa dikumi ne muibidi matuku muanda mukulu udi wikale wamba ne bantu bonso bikale bibi Aba bonso badi bikale babenga bua ne kabena mua kuenza malu ku makanda to. Babasu benza malu ku makanda. Nganyi udi wenza malu aa mu matuku au? Nganyi? Bushuwa, biakadi bindidi ba dituku dia muanda mutekete bobo mu tshidimu tshia tshinunka muanda mukulu 94 bobo bakubanga kupatula kupatula malu mutu akuayila mayipi badi bikale kudi bamonyi ne bayishi ba bena kabeya badi bikale bamba malu aa ne tudi bamone malu adi kunyima kua tshimfuanyi etshi kudi ntendelelu ibidi ntendelelu wa kumudilu udi muimane mu Diyi dia Nzambi, mikenji ya Nzambi, ne bobo badi bikale bayisha Yezu Kilisto, ne bakuabo badi bikale bimane mu malu a tshianana ne mu bishima ne malu a mikenji ya ntendelelu anyi ekeleziya, ne bikena kumona bia bungi bikale bu makunji abo bobo, bualu bua kabiena mu mukanda wa Nzambi nansha. Ne netumone. Apa badi bikale ne mukanda wa mikungulu ya buakane mufunda kudi bafundi ba ku ntuadijilu baleja mu mukanda wa Martin Malaki, Malaki Martin badi bamba nunku eu badi bamba ne kudi bena Kristo ba bungi lelu bikale ne tshia kulekela katshia ku tshikondo tshia kale ku mushipu tshia tshinunu nkama tshitema makumi tshitema tshisatu bualu bua kudi malu a bungi adi mikale menzeke mu kujadika kua malu akenzeka aleja bua ne bantu bonso buabo nunku nansha ntendelu wa bena Katolike wa tshijila bakufika pa buabu mu malu adi adi mikale munkatshi mua mashima a malu a bantu badi bikale bafunde kudi Malaki Martin mulongeshi munene mu tulasa tua bena Kabeya-Ngonga udi muikale uleja ne yeye uvua muikalangane Jesuite wa tshikondo tshia kale nanku kakuena mutendeledi wa kale to bikena kumona bia patoke Ngumu ne kuleja kua patoke mamanyisha ne diumvuija ne mpingu ne kubika kua mu mpukampuka ne ku kujimina kua diba ne bakulumpe bana bakula bualu bua malu atshilualua bikale baleja malu a bakaji a ba papa ne malu a bikena kumona mashishilangane a Viligo Malia wa ku Nazaleta ne mukalenge mukaji wa ku diulu ne mamu wa bantu bonso ne udi muikale ku mutu kua bonso muakuidi wa bantu bonso. Ebu mbualu bua mushinga mukole. Kadi kubandishibua kua kulu eku kudi kuikale kulejibua kakukumvuika ku luseke lukuabu kumbushipa kua bantu ne bidi bikale bileja buntemu ne bikale bileja malu a bushipi mu bushuwa. Kushipa ne kuashibua kua buowa bidi bikale bia bana, bantu bakole, bakaji bonso bapuekeshibue ne makanda abo makole mu makalenga abo adi mikale abashipa bana. Malu aya kumpala mu mvita mu bidimu bia kumana kupita bia bungi ne kubandishibua kua bungi. mu mvita ya bantu binunu bibidi mu matuku aa atshidi mikale amueneshibua adi alua kumpala mu matunga onso ne malu a diakabi mu buloba bujima mu malu adi mikale enzeka pa buloba kudi bantu batu bikale bamanye ne bionso ebi bidi bikale bienjibua mu malu a pa buawu ne kumueneka kua patoke kupatuka kua bukalenge bua pa buloba ebu bidi bikale bienzeka bua budikadidi bua bantu ne bidi bikale bipetangana Ntshikondo tshia geologie ne mu lupingu lunene luakenzaye mu bidimu biakashala. Bushuwa, badi bikale benze mu tshidimu tshia 1653 kudi muntu wabo Gobi, yeye wakafunda malu aa. Yehowa Nzambi kena mua kuenza nunku nansha. Yeye udi ufila nyuma wende kudi bakuidi bandi, ne bobo bakafunda malu abo ne tshibungi etshi nkama isambombo. nkama isambombo ne bobo bakuidi babo, nansha nudi ne tshia kutumikila mikenji ya papa ne bua kuluangana mvita, kuela mashi ne kulonda buobumue mu Kilisto ne buakane mu lumu luimpe. Yeye bakamuitabuja kudi Jean Paul muibidi badi bikalane ne Tatu Gobi udi muikale wamba munyi? Mu ngondo wa tshitema matuku dikumi na mukulu udi wamba ne, tudi bikala ne tshikondo tshia mushinga tshia tshinunka pa tshitema ku muanda mukulu ne muanda mukulu papita dikenga dinene diakadi diambibue katshia kale mu mifundu minsantu. Mu tshikondo atshi malu onso masokoke angakaleja kudi bana banyi nealu kuenzeka, neafike mu tshidimu tshia 1636 too ne kudi 64. Etshi tshikondo ke tshikadi tshiakadi yeye muakule. Katshia mu ngondo wa tshitema mu tshidimu etshi, yeye wakapatula mikanda yonso, papa wakafunda mikanda yonso, ne kuakapatuka mukanda kabidi wa mpatukilu wa lumingu wakapatuka mu tshikondo etshi. Nunku bikale bakula bualu bua malu a badi batombokele bonso ntendelelu wa papa, bonso buabo nebikale ne tshia kunyokibua, bualu bua bidi bikale bileja malu a tshikondo tshia ndekelu. Kuitabuja kuabu kua ndekelu kudi kua ne, yeye Maliya udi muakuidi, mupikudi, mutuangaji ne udi muikale pankatshi pa lupandu luetu tuetue. Mu bukebikebi bonso babikale bamba ne, bantu bonso badi tshia kulonda malu a bansantu, Maliya ke udi pa mutu pa bionso. Mu mukanda badi bamba ne, bana banyi bakese mu Yone wa kumudilu chapitre muibidi mvese wa kumudilu babamba ne muntu wakuidi udi umue anu Yezu Kilisto muakane kakuena dina dia Malia didi ditela muaba eu nansha. Nkolo bamba kula bualu bua kudi Kalidinal Ratzinger udi wamba yeye utumona malu udi ufunda mu bikena kumona biende udi wamba ne kakuena bualu buamueneka mu bia kuitabuja bionso. Malia ke udi muikale mupandishi mukuabo, muakuidi wa bantu bonso mu mushindu wa pa buawu. Ebi bidi bikale bipuekesha Yezu Kristo. Badi bikale baleja bua ne, malu a bungi akupatuka ne kudi malu a bungi atuakumona bilejelu bia bungi, bididimbi bia bungi bidi bikale bileja kubinga bikale ku bilamba binga bia mafi bikale binga katuyi mua kubiumvua nansha bidi ku ntendelelu ya kudi diba difumina nansha nenu batangile kabidi malu masokome kudi malu a Krishnamurti ne Krishna yeye bakamba ne ukatu mulue Masiya anyi muedibue manyi nansha mu kudi bena muzulumani babikale bakula bualu bua bimuma bisosa bakula bualu bua a malu a nenupete bintu bia bungi munda emu badi bikale batuala malu a miaba yonso mu bididimbi bamba ne biobi bitu bimane bimueneka bia Yesu kubimana bafunde mu tshibejibeji tshia kuyila nunku badi bikale bafunda bualu ebu mu bidimu bia kupita mu Ejipitu ne mu malu mashishilangane ne mu mantempelo ne bena Muzulmani ba bungi bakakema bua bualu ebu. Nansha biakadi bipuekesha mashi ne wewe nansha bena uh, ekelezia wa orthodoxe nansha muana mukaji eu Sadika Amida yeye wakamona binsonji bipueka biakadi bikokesha ntema eu wakadi benyamina ne nansha bena malu a meteleya Bonso aba badi bikale bapatula ne tudi bikale ne bididimbi bia Maliya ne munya muikale upatukila mu bobo. Bionso ebi bidi bikale bintu bia malu a ba Hindu nansha bena Muzulmani nansha malu a ba Nordeno. Bionso ebi bidi bikale bileja mu ditunga dia Allemagne padi bikale bakeba mayi bua kuondopibua ne wewe musue kumona mitshi mitshiamakane itu imueneka ku uh, bimana biabu nansha ku madidishi. Bionso ebi biakadi bimueneke mu bindidimbi biabu bia mushinga mukole bidibu bikalangane nabi ne tupia tudi batemeshe kuaka nansha tundeya. Bionso ebi bidi bikale bileja pamutu pa malu abu nansha ku luseke lua Buddha, eu wakadi muikale unua mabele. Nunku ntendelelu wabu wa bena Hindu bakadi bikale bangata mabele, bangata baanua. Nunku badi bikale bamba munyi? Bakula bualu bua malu a mayisha akadi mayisha abu manene, etshi tshikala ne lupingu lukuabu bobo ba Hindu bavua bikale bangata bobo bindidimbi bia bonso bimfuanyi bia bionso bimfuanyikiji bia bionso babinuisha mabele ne muana wa bakaji eu Asna bakadi bikale bamupuekesha binsonji udila meba onso ne bakadi bikale bamona mamata a malu masokome onso aa ne bikale bamba ne bakula bualu bua bana bakaledi mu tshidimu tshia 1694 ne bikale bakula bualu bua malu a diledibua ku ditunga dia bena Amelika ne biprofete biabo ne bakadi binunu ne mbombo ne bisukula ne malu a onso adi mikale aleja ne tukadi ku ndekelu. Etshidi Vatican muibidi ne bikale bakula bualu bua bamba bua ne ntendelelu yonso bedi ntshia kushala anu mu malu adibu bikale benza kadi bitabuje bukalenge bua papa. Tangilayibi mu muenenu wa eu udi babikila ne Don Bosco udi wamba ne buatu bua bunene ebu nebuimane pankatshi pa makunji abidi mu malu a masangisha abo a Malia mu tshikondo tshia tshikondo atshi badi bikale bamba ne kudi nsangilu wabo wakalua kusangila bonso buabo kumona bua ne papa ye wakadi tatu wa nyuma wa ntendelelu yonso. Malia yeye wakadi muikale ukumbana bua kulua ye Nzambi mukaji ne bantu bisukula ne mbombo batu banange Nzambi eu Malia, nenku badi bikale bamutendelela ne badi bamuitabuja bamba ne mamu wetu mukana mua papa mudi bikale bamba mu Guadeloupe mu tshimu tshia 1694 nudi bikale bamone tshididimbi tshia Malia tshiotshio tshikale tshinyenya manyi nunku numona butoke buikale bubanda kulu biobi ebi mbiakambabu bakamba ne ke muaba akadi butoke bua Nzambi ne ntendelelu ya bungi badi bikale batendelela Malia mu bididimbi bionso ebi munkatshi mua buloba bujima. Bidi muikalangane yeye eu udi mamu wa bantu mu ditunga dia Inde, yeye udi pa mutu pabu udi muikale munya anyi diba didi dikale dimueneka dikale dienzeka ku luseke elu lua Fatima ne mayi biakamueneka ne bantu ba bungi bakaya ku luseke eku bua kutendelela bua bobu kuondopibua ne batu bikale babuela mu mayi bua bobu kuondopibua. Ne tuetu tudi bikale tumona bualu ebu mu mukanda wa Nzambi, kudi kuikale bakula bualu bua uh, dijiba dia Betesaida, kuakadi makanda a bungi ne lumu luakatangalaka miaba yonso mu meji abo, bamba ne pakadi muanjelu unyungisha mayi ne kuakadi wakadi ulua udikuma mu mayi, yeyi wakadi ondapibua. Ne bobo badi bikale bamba bintu ebi bakula bualu bua mvense, badi bamba ne Apa muanjelo ng'wakadi ulua kunyungisha mayi uvuandulula. Nunku bobu bakuela bintu ebi mu mitu miabu. Ebi bidi ntendelelu yabu ya ku Babulona mu mushindu wabu. Kadi muanjelo wa Mukalenge wakadi munkatshi muabo, wakadi Yesu Kilisto. Yeye eu wakenza bualu kampanda. Mbualu kayi? Wakapeta muntu mulale bidimu bia bungi ne wakamba ne, Imana, ndi musue kukuambuluisha. Meme ndi muanjelu wa Mukalenge, ne wakalua kumulama, kumukuba, ne wakalua kumuela mu matoka. Tumuenze nanku to kashidi kashidi. Etshi ki muyuki wa mukanda wa Nzambi to. Yeye wakimanyina kubenga kuitabuja kuabu kua tshianana tshianana, bualu bua Yehowa Nzambi katuenza mushindu eu bua kondopa bantu mu diedibua dia mu mayi. Udi wamba nunku. Udi muikale wamba ne, Kuena ne tshia kuenza luendu bua kuya kuondopibua to. Yeye wakimana, wakaya pabuipi ne muntu, wakasama, wakamba ne, Udi musue kuondopibua anyi? Imana, ambula kalalu kebe, Yaku. Ebi biakadi dituku dia Nsabatu, Yepowa Nzambi, Yesu Kilisto wakondapa, kadi biakatuala lutatu lua bungi ne wakajula lutatu luakadiku. Maliya badi bikale bamutendelela kutamba Yesu ne bionso binu bikale nutangila kunoko mbididimbi ne pashishe kudi kuikalangane muaba eu udi muikale yeye ntshia kutula difu ne badi bikale bakume tshingoma tshia tshinene ne bikale baleja bu mudi muntu ku mutshi mutshiamakane ne badi bamba ne bibikala ne Malia mutangile ku mutshi mutshiamakane. Tutangila mpindieu bua bana aba ba Garabandal mu ditunga dia Espagne nku badi bikale balale apa mu bikena kumona bakanga mesu. Tangilayi, bidi ne mushinga wa bungi mushindu wonso wa kuikala bia mushinga bana aba bakese bikale batangila malu badi bikale badimuisha ba buloba bonso badi mu malu a midima bua ne batangile mu malu a nyuma eu munene ne mushindu udi bikale bakula bualu bua basatu mu bunzambi bua ne nebashale mu bualu bua kulondakashilangana ne nebenzeje bantu mu dinyoka diabo dinene ne kulu lutatu lua bungi. Ne kulu lutatu kakuena bualu bukuabu bikala bantu ba pa buloba apa bitabuji bua ne malu a onso a kutula mafu ne malu a adi mikale enzeka a malu kayi makuabu ebi nebikale anu bua ntendelelu umue wikale ne tshia kuamba ne di dikole wakula Lomo Lomo udi muikale wenza malu utangila bishima biende kabayi batangila mu mukanda wa Nzambi nansha ne balonda meyi a tshianana. Banu ba maluvu badi bikale bakula munyi kuaka Yehowa Nzambi utuanta diboko diebe ne ufunda ne biobi ebi bidi bikale bikufikila mu mfundilu wabo badi bikale bamba nunku kudi malu avua mikale Utu wewe utu muikale ufunda mushindu kayi? Badi bamba ne, batu baangambila mfunda. Nunku badi bikale bakula bualu bua diboko, badi bamba ne musangu umue. Nku bidi bikale bileja malu a bungi ne Malia wakufila tshilejilu tshikuabu mu kumueneka kuende pakamuenekaye ne yeye wakambila bantu ba pa buloba tshimanyinu tshia aba bonso babenga Nzambi ne nuenu bena ditabuja nudi ne tshia kuikala ne babenga bantu aba badi bikale babenga Nzambi ikalayi talayi aba bana bakese mu mu matuku muanda mutekete a ngondo wa dikumi ne muibidi tshimu tshia tshidimu nkama tshitema makumi ane mutekete ne tshinayi yeye wakamuenekela tatu Gobi kadi bua tshinyi wakusungula bana bua kubamuenekela meme ndi baba wa ekeleziya ndi ndipuekesha ne ndi ndua mushindu wa kudipuekesha mishindu ya bungi bua bantu kabayi mua kumanya to kadi bana banyi meme ba balume ke mushindu mudi mamuenu muikale wenza yende yende malu mu mushindu mu kansokoma nsokoma bualu bua ndekelu bualu bua ndekelu mukanda wa ndekelu mbuakabuluibua badi babubikila mushindu kayi buakabuluibua anyi dibuluibua ebi bikala bimueneka malu mashilangane badi bikale bakula bualu bua bualu busokome bobali bakula bualu bua busokome kadi Babulona munene ne mukuabo badi bikale bakula bualu bua dibuluibua Nzambi musue bua tumanye Fatima Garabandal Medjugorje mu muaba eu badi bamba ne baba bempe bua yeye amanyibue umvuibue kudi bonso balua ne ngumu misuka ya bonso balua ne ngumu badi bikale bamba bualu ebu mu muaba wa Medjugorje badi bikale bamba nunku Malia mumueneke kuakawa kumueneka kabidi tala mu tshidimbi etshi kabidi wakumueneka kabidi mu ditunga edi dia Arizona wakumona mutshi muikale ne bilongo yeye kayi mumone bilongo yeye wakakuata bididimbi ne pakupatulabu tshididimbi kakuakadi bididi kakuakadi bilongo nansha wakadi Malia wakadi kunyima kua mutshi eku wakamueneka kabidi mu ntempelo mu miaba ya bungi yakamueneka bindidimbi bia Malia ne nuenu basi kutangila badi bikale baleja butoke bumueneka mu bianza biende ne, ne ngondo tshipese tshiende ubala bikale baleja uh, mipenya ya mvula kulu ne malu a bungi baleja mu matutu bimueneka kuaka baleje ne Yesu muluatshishibue ne tshifulu tshia meba. Apa yeye udi muikale umueneka miaba yonso, butoke miaba yonso, ne nuenu basue kumona miaba yonso, nuenu nupete bua ne kuikala ne makunji a butoke ne mukaji eu udi muimane pabuipi, malu a onso a bungi, nansha Munsantu François yeye utu muikale umueneka mu nzubu wa Loyola mutu bansonga bikale basangila ne yeye udi muikale umueneka kudi batatu nansha kudi mitshi mitshiamakane ya bungi, yeye udi muikale umueneka ne mutshi udi muikale ukuama ntonga anyi bilongo ne butoke budi buikale bufuma kulu butokesha buleja bumueneka munkatshi mua bantu ne nudi mua kumona bualu ebu bimpe anyi? Badi bikale bakula bua malu aa bikale ne butoke budi ne tshia kulua ebi Mbintu bidi badiangatshila bia mu bianza biabo, kabifuma mukanda Nzambi nansha. Ne kunyima badi bikale ne ntendelelu wabo, badi bikale bakula ne butoke ebu nabu meba onso. Mu mushindu mukuabu, tangilayi apa padi pikala ne muntu wa bambali mu ntendelelu, apa padi pikala ne kapia kapia kunoko kapia kuaka. Wewe mumone malu a onso, udi wela meji bua ne, ebi bidi bikala ne malu manene adi ntshia kuenjibua, adi mikala ne malu a mu matutu ne nuenu basue kumona bikena kumona ebi kudi miaba idi bansongalume bikale bapetangana. Eu mmishindu idi Malia muikale umueneka. Ne nuenu basue kumona kuaka kapia kamueneke, Madonna muambule muana, ne mu matutu kuaka Yesu ya muende mu matutu. Nuenu batangile kabidi apa mu Jacinta, badi bikale baleja kabidi balemi ba bana banjelo, nenku badi bikale baleja mu matutu kabidi kuaka mu tshidimu tshia tshinunu nkama tshitema makumi anayi mutete ne tshibidi bikale baleja mu bididimbi bu ebi bidi bikale bimueneka apa kunoko. Eu udi umue wabo udi muikale muikale mudiambike, muikale ubanda mu tshioshelu bua kuya mu diulu. Etshikale muaba udi muikale bakuate bindidimbi. Nunku apa badi bikale malu a patupu a tshianana. Tangilayi mpindieu, eu udi muikale ne Yezu muikalangane mu tshikondo tshidi lupepe lukole luenzeka, babaleje mafuta, mayi, mashi, bionso ebi bidi mundidimbi wa mushinga wa bungi. Etshi tshikala lupingu mu ditunga dia Philippines mu tshidimu tshia 1963, mashi apueka, mashi apumuka mu tshimfuanyi tubikalangane ne bilongo kunoko mindidimbi ya mitshima mienze bu tshilongo, biobio mbifume mu matutu ne mindidimbi ya bungi ne Malia muikale ne malu a butoke adi afuma mu diulu. Malia kabidi apa n'Yezu Kilisto. Nuenu batangile diulu diende, nansha mudi mesu ende, nansha mu bididimbi biende, bionso ebi padi bikulumpa, bidi bikale bilua tshilongo. Bionso ebi mu ditunga dia Philippines bikale bifuma mu diulu, bipueka bifumine mu diulu anyi mu matutu ne mbabikeba bikole. Kunoko nudi bikale ne mutshi mutshiamakane ne bana bakaji banyunguluke mutshi eu mutshiamakane ne bikale baleja bua ne ebi bionso mbifumine ku diulu. Badi bikale babitabuja nkuba bikale bamanye Tatu neanyoka bantu bonso bua ne muntu neajuke mu diulu yeye nealue nealue kunoko. Nulumone bua ne tshikondo tshidi kapia aka kikale kapueka ne kalu bua kubatatshisha malelela matoke ne amueneke kudi tshikondo tshitshika tshimueneka mu tshikondo kampanda mu ditunga dia matunga masanga ntete mu ntendelelu wabu butuku babikale baleja mu ngondo wa dikumi ne muibidi mu tshimu tshia tshinunu nkama tshitema makumi tshitema ne muanda mukulu kuvua lupingu luvua kabi luikale ludila luikale lua Virgo Malia mu diba dikumi ne dinayi nku bikale bikale bidila mpingu eyi idila ebi bikale baleja madilu badi bikale baleja mushindu kayi udibu mua kulongolola malu abu ebi bidi bikale bileja lupingu elu luikale ludila bua kuamba ne kudi mukaji mukuabu Julia yeye udi muikalangane umue wa bakalenge bakaji ba mu ntendelelu wa bena Kabeya-Ngonga batu bikale bantu aba udi muikale upatula mashi mu bianza biende, nansha muikale ne bindidimbi upatula mashi miaba yonso nansha ku makasa bua makenga anyi bua mibi ya bantu. Ebi mbididimbi biandi. Etshi ntshidimbi tshia Kilisto tshivua kabidi tshikale tshipatula mashi. Mu bushuwa, bobo bakateta bantu badi bikale benza malu aa. Eu ngumu wabo, bantu badi bikale badi bamumanye bikole, udi muikale dina diende Therese Neumann, mu tshidimu tshia 1632 mu Allemagne. Katu udia, katu unua. Yeye uvua muikalangane uh, muntu wa pa buende mu bidimu ti 40 ne kavua mua kuya ku nkumba. Yeye eu biobi bikale nunku eu netuambe tshinganyi? Mushindu udi bikale bobo bamba, badi bamba ne wakamba ne kuikale bishima bia bungi ne malu manene anyi tshia kuikala kuenzeka mu ditunga dia Amerika. Monayi kunoko mudi puekesha mashi mu mesu mudi binsonji ne yeye wakapia bakamuosha, ne mukuabu kabidi muena malu a mashi udi muikale Padre Pio wa mu Italie mu tshidimu tshia 1441 1631, bamamane ne kuikale lutatu lua bungi pa buloba apa, yeye udi muikale upuekesha mashi. Apa badi bikale bamuambuluisha padi muikale utendelesha bantu. Nansha ku Lomo badi bikale bakula bualu bua nkomuinyo, mpingu yabu yonso kabidi ivua ipatula mashi. Nunku nkomuinyo ivua kabidi ipatula mashi muomumue ne patu bikale bikale batendelela mu mesa abu badi bikale ba mu bidimu bia kushala. Etshi ntshilejilu tshia biakenzeka kabidi bionso. Tshikuabu ntshiotshi etshi tshiakakudimuka mashi mu tshikondo tshidi bikale batendelela eu mudiambike muikale ne nkomuinyo yeye nkayandi papa pakadiyi muikale udisha bantu bende muena maji mupatudi wa mashi pakadi umudisha nkomuinyo kudi tatu anyi papa Jean Paul muibidi pakadi umupesha nkomuinyo ne bakakuata tshindidimbi pakadi bamutekela pa nkomonyo pa ludimi ne bakakula bualu bua pape sa ostie bakamona bua ne nkomuinyo wakalua mashi. Nunku tangila mundidimbi wowu eu foto nyeye eu ne bualu budi buikale bukuatshisha buowa. Lukonko ludiku ludi lua ne, ebi mbintu bia Nzambi anyi mbifuma kukuabo? E, mbualu bua bubi butambe bikala mu ntendelelu wa bena kabayongonga ne kumona malu aa mikale afika ne bikala mone ne bidi ne mushinga. Bushuwa bidi biakane buebu eu apa tudi mu ditunga dia Virginie emu eu udi muikale kunoko udi muikale muana bakaji bapatudi ba mashi bapatu ba mashi yeye eu nuenu batangile wakakengeshibua bikole makasa adi mikale apatuka mashi ne bianza biende muomumue bipatuka mashi, ne yeye ku mutu eku udi muikale ne tshintu kampanda. Yeye eu mu matuku aa, Julia, yeye ke udi muikale kabidi muena majimbu mukuabu mupatudi wa mashi, yeye udi muikale wangata nkomuinyo kudi papa kabidi ne apapa yeye udi muikale wangata kabidi lunzadi kudi papa ne badi bikale bamupesha kudi bena kabeyongonga yeye apa bidi bikale ne muleji mpala wa papa mu ditunga dia Philippines mu tshidimu tshia 1992. Nunku yeye udi muikale wenzesha bualu ebu mu Philippines. Aa malu a mpingu ne bimfuanyi bidi kabiyi ne mushinga anu to. Aba mbantu badibo babikila ne badi bikale bantu batumbishibue ne bansantu badibo bapesha mafutu. Tangila Babeu Catalina Bolivia mu Bolivie, yeye yeye udi muikale musombe mu Amelika wa ku Sude, yeye wakakengeshibua bia bungi pakangataye bimanyinu ebi, makasa ne bianza biakuula, ne yeye wakalala ne miaba yonso wakadi ne mpingu yakadi anu ipuekesha mashi ne mashi aa apueka ku mitshi mitshiamakane. Eu muana wa bakaji eu yeye biende wakuluila ku uh, matunga masanga a mu Bretagne udi muikale ne tshilele tshia kuangata uh, bindidimbi ebi ne yeye kabidi wakadi wakafua ne bilejelu bia bungi. Eyo kabidi udi muikale ne uh, Christina ne yeye udi muikale ne uh, muanetu wa bakaji Anna Ali yeye kabidi udi muikale mukaji wa malu a, a malu a bilejelu a babamuangata mu buloba bujima ku tshikondo tshionso. Bantu aba badi bikale bapatudi ba mashi ba buloba bujima. Malu aa bivua muyuki munene. Talayi Malia eu udi mubi mubi udi apa udi muikale Malia wa ku Damaseke apa. Bidinimbi ebi mbipuekesha kabidi mashi muomumue ne badi bikale babilaba mafuta a ngoleve. Kadi kudi muana wa bakaji eu udi muangate bilejelu bia bungi kunoko, ne tangilayi, yeye kabidi udi muikale musombe mu Damaseke, ne yeye wakupeta lutatu lua pa bualu pakupetaye bintu ebi. Tangila nsongakaji eu, eu muimpe kumona se eu mufuanangane nandi pakuangataye malu a dipuekesha dia mashi. Tangila, katshia mu tshimfuanyi mashi bivua bipueka, ne kunyima kua tshikondo tshipi yeye wakalua mushindu ununumona apa. Ebi bidi bikale bikemesha, kadi meme ndi muikale ne lukonko bua ne, bikale Yesu Kilisto wakafua musangu umue bua mibi yetu, bidi bikale ne mushinga kabidi bua bantu bakengeshibue kabidi bua kujula mibi ya pa buloba epu. Nunuitabuja bualu ebu anyi? To, kabiena mu mukanda wa Nzambi nansha. Bikalabi kabiena mu mukanda wa Nzambi, kadi nganyi udi wenza malu aa? Nganyi udi wenza malu aa? Eu n'Satana udi wenza malu aa. Meme ntu mukine malu adi wenza. Bua tshinganyi bantu aba badi bikale badingibua mushindu eu? Bua tshinganyi bobu badi batatshishibua bua ne bua tshinganyi kabena basue kubuela mu bulelela? Meme tshiena mbenga bena Katolike to. Meme mvua muena eh, Katolike. Bualu bua bikala ku bena kabewa ngonga, bualu ndi mane umu wabo neateleje mu buloba ebu, ne yeye neasuludibue pa kumona malu a onso, pa kumona dishima edi patoke, ne yeye kabidi neikale bua kulekela mayisha a mafi, kadi bulelela nebikale ne bua kumufisha ku lufu. Bua tshinganyi bantu badi bikale badingibua mushindu eu? Mukaji wa mashi apueka ku bianza ku makasa, malu malelela anyi bia manyi binyenya bipueka bikale manyi a ngoleve, kadi bushuwa kabiena mua kupatuka to bikale kabi benze. Eu nsongakaji mukuabu Sta Clara ki dina diende, yeye kena ne bintu biabu abi to, kadi wakapeta lutatu. Bushuwa mafuta a ngoleve akapatuka mu mubidi wende. Bidi ne lutatu bua kubiamba, kadi bushuwa ebi biakapatuka kudiye. Tutangile eyi mitshi mitshiamakane ne miaba yonso idi bantu bamba ne mbondopibue bishikula ne mbombo. Tutangile mu tshimu tshia 1636 CNN wakuleja bua ne Malia wakumueneka ku dididishi ku nzubu munene wa mu ditunga dia Floride. Nunku mundidimbi wa Malia wakashala kuntu aku kashidi, ne bantu ba bungi badi bikale batendelela muaba eu. Bualu pakamuenekaye diambedi, bena Kabewa-Ngonga bakadi bikale batendelela ne nzadi, ne bobo bakadi bikale bakula mu miakulu mishishilangane, ne muntu wakadi wakula mu muakulu. Tangila nsongakaji eu. Yeye wakukudimuna mutshima, wakulua muena kabeya wa ngonga, ne ebi biakamueneka pa mutu biakadi bintu bia bishima biakamueneka pa mutu pa luzadi, biakadi biangatshibua mu matuku atanu mu ngondo muitanu tshidimu tshia 1634 mu Atlanta mu Georgie. Meme nkayanyi ngakamona bualu ebu kudi Gilles bijukile ku Taylorville. Malu aa bua kuakula bualu bua mamu wakadi mu muyuki wangakapesha ku Atlanta ne mu malu akamueneka lunzadi kumpala mu mbindidimbi eu Malia wakamueneka ne bilejelu biakamueneka miaba idi ekeleziya wa bena Katolike muikale ubandishibua ne bikale bamba ne bangate malu adi mafumine ku diulu. Etshi ntshikoso tshia mayisha a Malia. Papa Jean Paul muibidi neikale wa ndekelu ne kuenza malu a ndekelu. Nudi bamanye malu a manene badi bikale bamba malu anyi tshi mua kuitabuja to. Meme ditabuja dianyi tshiadiakudiatshila pa malu a tshianana to. Bushuwa meme ngakuenza ne tshisumi bua kulonda malu adi malelela, bobo bakuenza malu adi kayi mimpe nansha. Bakula bualu bua papa mupiamupia, yeye neikale ne tshia kuluka mbalu nafudibue luse kudi bena muzulmani pakudimunabu mutshima kudi muepiskopo wa diamba yeye nkayende ne udi papa. Nebikale bua bulongolodi bupiabupia bua buloba bujima. Badi bikale bakula bualu bua mputa anyi makenga, badi bakula bua papa mulelela muenzulula ntendelelu wa bafue. Ne babikale ba kulua kua Kilisto kabidi. Badi bakula bualu bua malu aa bafue. Badi bamba bualu bua biena-bualu bia Malia mu tshikondo tshietu. Malia kena mua kuikala muyishi mulelela mudi bikale bo baleja nansha mukalenge mukaji wa ku diulu bikale mubandishibue mu diulu nzadi ya tshijila. Malu onso aa adi mikale amba Malu adi bamba bua Yesu adi bapesha kabidi bua Malia. Lomo kena mushintuluke to. Yeye udi muikale bu mudi mulami udi ne malu uh, mua kutala malu akatekemena abu ne nenutangile mu mifundu yabu. Babakula bualu bua malu a pa buawu a ntendelelu a pa mutu bakuata mukenji wa Kilisto bua kuyisha bulelela bidi bapete bia pa buabi mikenji ya Kilisto, ne badi bapeshibue mikenji bua kuyisha malu mimpe bidi biangatshibue kunoko bidi bia kuyisha buakane mu bantu ne kulumbuluishibua kudi bantu ne kufikisha bantu ku mikenji ya minene. Nunku bobo badi bikale baleja bua ne kulamishibua kua bambi babo ne malu a mayisha mashishilangane mu bikondo bionso. Bambi babo badi bikale batuma ntema bua kulama bua kulama mubidi ne malu adi mafunda adi malondangane aluila ku ditabuja mu Kilisto. Nunku pa nunku pa tshikondo tshia kale mikenji ya kale yakape yakalua yakenza bua ne bantu bapete muoyo, kadi bantu balue ne muoyo bonso buabu. Tutale mpindieu ku bidi bifunda katshia ku tshikondo tshia Munsantu Augustin, mikenji dikumi yakangata muaba wa mu katekamenyi ka bantu kudi aba badi bikala ne bindila dibatiza mu tshifundilu tshiabu tshia 235. Katekemenyi mu ntendelelu badi bikale baleja buena Kilisto bua kuleja bulelela. Bulelela kutapuluka ne malu a mikenji bidi bikale bishilangane mu miyuki bidi bikale bileja ku mikenji idi mikale mienjibue kudi nganyi? Mienjibue kudi Munsantu Augustin. Ebi bidi malu adi balonda a mu midima, malu a kafundibua a papa badi bikale bamba nunku. Yeye udi muikale utangalaja tshintu kampanda pa buloba apa, ne kudi banjelo badi bikale bakupula nkuasa ne bilongo, nkuasa wa bukalenge ne bilongo. Badi bamubikila ne muntu wa pa buende, ne yeye wakamueneka ku mukuna wa Sinai, ne bakamba ne mikenji dikumi idiku bua bantu bonso, ne Malia wakumueneshibua kudi Tatu Gobi. Bamba ne Paulo muibidi ne njadika ne papa eu udi muikalangane bua tshikondo tshia kumueneka ku luseke lua Fatima. Nunku mu mushindu mukuabu udi muikala ne papa uvua ne tshia kukumbaja biprofete bionso bia kuvua bifunda ku Fatima, ke yeye uvua ne tshia kuikala papa eu bua ne yeye nalu kufikila ku bualu bua lufu ne neajuke bua kupueka pa buloba apa ne kufila mulambu wende. Babamba tshinganyi? Babamba ne eu udi muaba utu tumona bua ne kudi bantu ba bungi kudi kuikala ne misonga ya nzubu idi ituala lutatu kudi malu adi atunyanga ku mukenji wa kulama nsabatu udi muikale utunyangakaja nunku pa tshikondo tshia kumpala kubenga kutumikila dituku edi biakadi bubi kadi buakadi bipeshibue dinyoka dia lufu nansha bituikala munshi mua mikenji katumu ya kale to kudi tshikondo tshiakabuela mpindieu mu tshikondo tshia bena Kristo bua bualu bua nsabatu badi bamba ne tuetue kudi diba diluila Nzambi wakujimina mu malu a kutekela kua bintu pamue bantu bonso bakulekela bualu bua nsabatu nsabatu kawudi bakula bualu buende baye bakula bualu bua nsabatu dituku dia kukukuila baye bikale bakula bua kutumbisha Nzambi mu dituku dia mpatukilu wa lumingu badi bikale bamba ne ebi bidi bikale bakula bualu bua mpatukilu wa lumingu bua ne bikale ndekelu wa malu onso kutangila bindidimbi ne kulonda malu mashishilangane badi bamba ne ebi bidi bikalangane malu adi mafunda mu mikenji ya bana banyi ba mushinga lelu ndi ne dijinga dia kunuambila bua ne Satana udi musue kunyanga malu a onso. Nunku tangila malu a midima adi Yesu muikale wibaka, tuetu atudi tuibaka mu mushindu wa pa buawu wa kunyanga misuka. Nunku tuetu tudi basue bua ne tulombole nuyikule ne nujuke ne buena Kilisto ne muoyo wa buena Kilisto bu mudibi bifunda mu mikenji. Satana musue bua nuenu nushimine, nunku ujule malu a tshijila. Bana banyi, nutendelele bua ne nuenu nuikale ne bukokeshi bua kumanya bionso bidi Nzambi muikale unuenzela bua mundi meme mpingana. Nganyi udi upingana? Malia udi upingana, walukila. Nunku bindidi ba dituku dia muanda mutekete ntendelelu wabu anyi ekeleziya wabu udi wamba ne, nutumikile mikenji ya Nzambi, ne bena kabewa ne mu badi bamba ne, nutumikile mikenji ya Lomo mu bikena kumona biabu ne biprofete. Mudi bamba mu mushindu mukuabu wa kusumbulaye udi wamba ne, tangilayi bualu bua uh, mpatukilu wa lumingu bua ne nulame mpatukilu wa lumingu nenutale bua ne sabatu nealue bualu bua kuitabuja bualu bua Nzambi bushuwa bushuwa kakuena anu bualu bua dituku to kadi bualu bua bukalenge kabidi nunku mu tshikondo tshiotshimue atshi ntendelelu mukuabu nealue ne udi muikale wamba ne nutumikile mikenji ya Nzambi ne bobo badi bikale bazangika nsabatu bazangika Nzambi bindidi ba dituku dia muanda mutekete anyi ba adventiste du septième jour bobo badi bikale bamba kabidi ne Malia udi ulua kabidi ne Satana bobo badi bamba ne nuenu londayi nsabatu wa ekelezia sabatu wa ekelezia bayisha bualu bumue mm, kudi kuikala ne ngenyi ibidi idi mitapuluke nuenu nusungule tshinudi mua kumona mua kuenzela bushuwa kudi tshimue tshinu tshia kuitabuja ne kudi kuikala malu a bishima ne malu a kukema ne bikena kumona ne kudi kuikalanga ne mpingu ipatula mashi nuenu nenuitabuje ebi bia tshianana anyi nenulonde bidi Nzambi musue bushuwa disungula ndiodi adi nunku mu tshidimu tshia 1960 bakuleja malu a bungi bantu badi bikale balamate ku Diyi dia Nzambi bamba ne bobu nebabanyoke bualu bua bobu kabena bikale babatumikila. Eu udi muikale ne Papa Jean Paul muibidi udi muikale ne mu tshina tshia Malia muaba anyi mu tshibanda tshia Malia kudi muaba udi ukemesha. Tangilayi, eu udi muikale ne ndeke wende utubuka nende udi bikale bamba ne uvua muikale ne butumbi bufume ku diulu. Bamba ne, Baba wa tshijila mmutumvuije, mupeshe midimu yende kudi Tatu Gobi. Bantu bonso bangitabuje bualu bua meme ndi muaba wa tshinyemenu. Bualu bua mu tshikondo tshia Noa, kunyima kua bidimu bia bungi kua mvula, nenku Yehowa Nzambi wakafila dinyoka diende mu tshikondo tshietu etshi. Ndi mbikila bana banyi bonso bua ne babuele mu masuwa bua ne andi mumane kuenza mu mutshima wanyi bimpe, bua ne bobo balue bua kulua kuambula nanyi bujitu bua mashi mu dilumbuluisha dinene didi dilua mu dituku dia Mukalenge. Kanukebi muaba mukuabu to. Etshi tshifika lelu tshiakamana kufika ku tshikondo tshia kadi mvula ne tshia kuloka. Luseke lukuabu badi bayisha mushindu wa muomumue. Badi bikale bamba ne buatu budiku ne budi buikalangane nzubu umue umuepele udi Nzambi ubikila bantu mu buobumue bua ne kubuela mu buatu bua badi batumikila mikenji ya Nzambi ne bumanyishi bua Yesu anyi udi ubuela mu buatu buabo mu Yone 14 kudi isambombo Yesu wakamuambila ne meme ndi njila ndi bulelela ndi muoyo kakuena walua kudi Tatu kayi mupitshile kundi diambedi nunku Yoshua 24 kudi 15 bikala nudi babenga kutumikila Nzambi nusungule unu ntshiakuatshila ne Nzambi yakali batatuenu bakuatshila mudimu dinsha dia mayi nansha Nzambi ya bena Amola nunku kadi meme ne ba mu nzubu muanyi netukuatshile Yehowa Nzambi mudimu. Tuetu mbasungula netusungule luseke kayi? Wewe disunguile. Ngakunuela tuasakidila.